De los que sí está un poco complicado, un poco difícil de sacar el cono. Aquí miren, lo que voy a hacer primero es sacar este, porque al sacarlo, al botarlo hacia afuera, te puede pegar en la cara. Entonces vamos a hacer este. Y lo que sigue de aquí, bueno, fíjense bien, es el modelo Easy o Mave. Es específicamente en este modelo. Así sale el cono. Hay que meter los dedos por aquí por abajo con esta y la otra mano de este lado. Y hay que hacer fuerza, pero sí va un poquito fuerte hacia nosotros. Por eso les digo que al momento de que se suelta te puede pegar en la cara, entonces, pero ahí con cuidado. Y le vamos a así. Y si hay que darle fuerte, no, porque luego no sale. Entonces metemos los dos brazos, las manos, y luego vamos a empujar hacia arriba con fuerza constante. Pero sí, vamos a ver. Ahí salió. Que les digo porque se gancha en esta parte de aquí y va a presión allá en la cebollita o cople, no sé cómo le conozcan. Entonces lo que sigue de aquí es sacar el tornillo, la tuerca esa. Vamos a... Este se lo podemos sacar con cualquier pinza. Igual si lo quieren en medida de dado es 3/8. Vamos a sacar sacamos el cople y se conoce como flotador, que al momento que cuando se llena de agua lo que hace es que se levanta y se libera para lavar, ahí por si de repente le llega a pasar. Y cuando ya se tira toda el agua y cae al fondo, miren lo que hace, se pesca con la tina. Entonces ahí tienen el cople